Yang terakhir, hewan yang tidak terhormat, tarikus shalah. Ureueng nyang hana sembahyang. Ureueng yang meninggalkan salat itu juga hewan yang tidak terhormat. Berarti jika cok kesimpulan, dari pertama bui, kemudian zina muhsan ataupun muhsin, lheueh nyan al-murtad, lheueh nyan lom qafi'ul harbi, kemudian lom asèe pungo dan ureueng nyang tinggai sembahyang, that treuk lagèe teuhôi. Na gata? Adak gata pih hana pap lipéh lé, ya. Sebab asoe kitab, kon bahasa lôn. Maka watèe lagèe nyoe Teungku geutamah lom di miyueb nyan. Kiban geupeugah inan, seandai jih geutanyoe na lam rimba Tuhan di glé meuseue. Ie cuma sép untuk tabeurwudu. Tiba-tiba trohlah asèe pungo. Ha? Peu kheueh jeuet tacok ie nyoe tajok keu asèe pungo, nak bèk maté asèe pungo? Geutanyoe sah tatayamom. Meunurot fiqah nyang neujelaskan di miyueb nyan, han jeuet cok ie jok keu asèe pungo. Tapi cok ie nyan untuk beurwudu. Bila tacok ie beurwudu nyoe tajok keu asèe pungo, maka geutanyoe han sah tatayamom. Ka. Kemudian, troh lom ureueng nyang hana sembahyang. Ka deuk ka grak, meunyoe han tajok ie nyoe, maka ureueng nyang hana sembahyang nyan maté. Peu kheueh jeuet tacok ie nyoe untuk tajok keu ureueng nyang hana sembahyang nyan, sehingga geutanyoe jeuet tatayamom? Maka meunurot konteks fiqah geupeugah, han jeuet, bah geumaté keunoe na. Jadi kiban cit, ie nyoe cok untuk beurwudu. Tapi meunyoe trok asèe hana pungo, asèe biasa, ka deuk ka grak, meunyoe hana tajok ie, maka asèe nyan maté. Maka cok ie jok keu asèe nyan bèk maté. Geutanyoe sah tatayamom. Troh lôn meuseue, jeuet tacok ie nyoe tajok keu lôn, nak bèk maté lôn? Jeuet. Maka cok ie jok keu lôn nak kujép. Di geutanyoe sah tayamom. Hai meunyoe hana lôn peugah contoh meunan, pajan meurumpok jieb ie. Idroeneuh mangat, kuéh na bak jaroe, ie pih na ikeue. Ha, ilôn meu-ie babah lah meurumpok ngon. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Bismillah, masya Allah. La haula wala quwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah buat langkah yang pertama dan yang paling utama. Mari sama-sama kita memuja dan memuji Allah Azza wa Jalla, yang mana oleh Allah nyang sampoe saát nyoe mantong neubi umu panyang keu geutanyoe dumna. Bila geutanyoe atrét sithon nyang ka lalu, mungken le that keuluwarga geutanyoe, sahabat-sahabat geutanyoe nyang mantong tameukhem-khem, mantong tameuduek-duek. Tapi nibak thon nyoe, bak saát nyoe, Le that keuluwarga geutanyoe, bahkan sahabat-sahabat geutanyoe ka neucok pulang lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah nyang maté nyan ureuëng-ureuëng nyang ka tuha-tuha? Jawaban jih kon, sabab dum nyang muda pih maté. Apakah nyang maté nyan ureuëng-ureuëng meupeunyakét? Jawabannya juga bukan, karena nyang sehat walafiat pih maté. Teuma, pakon geutanyoe mantong neukeubah, seumeuntara di gob laén ka neucok pulang? Mungken Allah neukeuneuk uji peue arti umu panyang. Mudah-mudahan deungon umu nyang mantong neusinggah lé Allah, terus geutanyoe usahakan, terus geutanyoe upayakan berubudiyah kepada-Nya. Dan hendaknya singoh watée geutanyoe tawoe meuhadab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hendaknya kita menjadi hamba yang berbakti, hamba yang hakiki, hamba penghuni syurga. Amin ya rabbal alamin. Di likot nyan, seulaweuet bermahkotakan salam senantiasa geutanyoe sanjung sajikan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana nibak uroe nyoe geutanyoe teungoh memperingati, yaitu satu peristiwa Isra dan Mi'rajnya. Perjalanan Rasulullah neujak cok seumbahyang nyang limong watée merupakan, nyan adalah sebuah perjalanan yang begitu amat mengagumkan. Walaupun keudeh na manusia nyang jeuet keudeh u buleuen, lagée Neil Armstrong, Michael Aldrin, dan kawan-kawannya. Namun, perjalanan Rasulullah leubeh lom menakjubkan daripada perjalanan mereka-mereka. Juga Rasulullah adalah seorang pemuda padang pasir yang beliau tidak pernah memakai dasi, beliau tidak pernah naik taksi, juga beliau tidak pernah korupsi. Akan tetapi beliau selalu menjadi panutan bagi hati dari pertama beliau hidup sampai beliau mati. Itulah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat yang suci sekalian mereka, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar, yang masih diberikan kesempatan hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi lampu penerang ataupun siraja wa munira bagi generasi Islam di masa yang akan datang. Kata takzim beserta lafai takrim yang pertama sekali kepada Ibu Kepala Sekolah SMP Negeri 2 Madat. Kata takzim kepada wakil-wakil kepala. Kata takzim kepada seluruh dewan guru. Teristimewa kepada seluruh siswa dan siswi yang masih bernaung di bawah panji pendidikan SMP Negeri 2 Madat. Sigohlom tagrak leubeh jiôh, lôn tuan lôn ajak geutanyoe banmandum untuk sejenak kita berzikir. Mudah-mudahan taniatkan dalam até, dengan zikir, maka Allah senantiasa menjauhkan kita dari perbuatan-perbuatan yang dilarang, dan dengan zikir, maka Allah akan mendekatkan geutanyoe menjadi hamba-hamba yang bertakwa kepada-Nya. Ka siap? Lagée tatanyong bak manyét lagoe. Ka siap? Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Subhanallah, jeuet neukheun woe u rumoh. Pakon neupeugah meunan Teungku? Ka neuteupeue cit meunoe na geupeugah pengumuman bahwa sajih lôn adalah alumni dari rumoh sikula nyoe. Man kareuna keuheundak daripada Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe ka dikumpulkan nibak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Teuma kareuna berhubung uroe nyoe woe u rumoh, mungkin intu kada bahasa ulôn tuan gasa sulu hana variasi, nyan neumaklumlah, kareuna uroe nyoe peugah haba di rumoh. Adak di rumoh keu meunan, meuseu geutanyong lé mak ataupun geutanyong lé ayah, "Ai na kakalon dompet lôn?" Geujaweueb, "Dompet droe peubuet tanyong bak gob." Geutanyong lé mak bak ayah, "Na neukalon ijan duek lôn?" Bak pintoe meulihat. Nyan bahasa-bahasa i rumoh. Adak gata-gata bacut, maklumlah, peugah haba di rumoh. Teuma na ureuëng nyang tanyong, "Hai Teungku, pakon teuma neutem peugah haba di rumoh?" Peue kareuna lôn that geubri seudeukah? Nyan meunyoe na tanyong seudeukah, lôn jak uroe nyoe kon gara-gara seudeukah. Sabab meunyoe bagi lôn keu seudeukah nyan na jeuet, hana pih han jeuet. Nyan dua boh macam nyan sagai. Hai nyoe. Man, ubé nyang ka tajak, biasa jih geubri. Ha? Ma uroe nyoe Teungku, nyan hom, takalon teuk teuh tawoe peue keu geubri ataupun hana. Tapi biasa geubri. Ka, nyang phon ilée uroe nyoe peugah haba di rumoh. Nyang keudua, awai cit tuan peumaklum kareuna berhubung uroe nyoe uroe Jumaat, mungkin dakwah nibak beungoh nyoe hana treb, ala kadar mantong. Meu-15 minét mantong. Ha? Kareuna bak lôn pike-pike, bak lôn kira-kira, hana arti lé tapeugah haba banyak. Nyang paih cit taék tabi saleuem, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Teungku-teungku, neupeubuet laju peue nyang rôh, neukeureuja laju peue nyang suka. Syeuruga na, neuraka ka teuntée. Wabillahi taufiq wal hidayah. Sama-sama neuwoe-woe, seuleusoe acara. Tapi kareuna syeuruga ngon neuraka nyoe seuakan-akan lagée hayalan. Syeuruga ngon neuraka seuakan-akan lagée nyoe-nyoe kon, lagée nyoe-nyoe sa. Nyoe kheueh wak maka jih suah tapeugah haba banyak. Padahai yakin ataupun tidak, disadari ataupun hana, pasti kehidupan kita nanti akan berakhir dengan dua tempat. Kalau bukan syurga, ka pasti dalam neraka. Meunyoe kon lam neraka, ka pasti dalam syurga. Karena hana teumpat laén teungoh ideh di yaumil akhirah. Mungkin geutanyoe inoe donya kadang macam-macam aneka ragam. Na ureuëng nyang beridentitas di Amerika. Ada orang yang ber-KTP di Singapura. Na ureuëng nyang tinggal di Indonesia. Bermacam-macam aneka alamat. Tapi yakinkanlah, singoh watée uroe dudoe, cuma dua boh teumpat sagai nyang neuseudia lé Allah, syurga ataupun neuraka. Maka jih uroe nyoe ci tanyong bak droe teuh, teumpat manakah yang akan saya tuju? Syurga ataupun neraka? Sadarkah anda diri kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah anda diri kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Untuk syurga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda lôn yue piléh, piléh syeuruga atawa neuraka? Ka pasti syeuruga mandum lah. Ladôm ureuëng puasa ka, seumbahyang han, jakeuet pih hana. Watée tatanyong na galak tamong syeuruga, geuseuôt galak. Muka tuba. Hai muka hana malée. Seubeuna jih meunyoe tanda-tanda geutanyoe galak ateueh syeuruga, kita berlomba-lomba untuk peubuet amalan keubaikan. Tapi realitas takalon dalam masyarakat uroe nyoe, tanyoe meulomba-lomba bak eumpeuen takue. Beutôi peue salah? Keu cuntoh, ladôm ureuëng na geujual geumeukat kupi bak warong. Sambilan geumeukat kupi, ikeue na geuseudia lom rak. Inan na teujual rokok, juga ada teujual pulsa-pulsa. Itanyong lé ureuëng, "Hai Teungku, kupi neumeukat, pakon neujual pulsa?" Geujaweueb, "Keu kana inan BO teuk." Alèh nyan, mugée-mugée rawong rata gampông, tamong rata lorong. Wie uneung nyan raga eungkôt. Di watée raga eungkôt na geupeuduek lom saboh teuk raga. Inan na bawang, na japli, bahkan pliek-pliek u pih na. Itanyong lé ureuëng, "Hai Teungku, eungkôt neuba kok neujual pliek?" Geujaweueb, "Keu kana inan BO teuk." Bak eumpeuen takue na saja istilah BO teuk. Pakon bak urusan ibadah, adak meudeh keu na istilah BO teuk. Adak meudeh, selesai salat, kita berzikir, kana inan BO teuk. Lheueh berzikir, kita dadahkan kedua tangan, tameudoa, inan na bacut teuk. Sambilan geutanyoe taseumbahyang nyang wajéb, na seumbahyang sunnah rawatib. Inan tapeubuet seumbahyang sunnah rawatib, kan kana inan BO teuk. Seumbari geutanyoe tapuasa nyang wajéb, na puasa-puasa nyang sunnah, talakukan puasa nyang sunnah, kan kana inan bacut teuk. Pakon cuma bak buet eumpeuen takue saja nyang geutanyoe karat, tapi bak meulomba-lomba untuk tamong syeuruga hana tapeureumeun. Beurarti nyoe kheueh tanda-tanda geutanyoe manusia nyang tidak suka masuk syeuruga. Bèk ilèe ka beutôi galak tamong syeuruga nyan. Sabab meunoe Teungku, ilôn leubeh kureueng na 10 thon tinggai dayah. Tinggai keu lôn tuan jak beuet. Hana lôn teumé lom resep jalan pintas masuk syeuruga. Tapi ban-ban nyoe, kareuna lôn seumeubeuet-seumeubeuet bak masjid-masjid, ka lôn teumé resep nyan. Rupa jih tamong syeuruga cuma saboh sagai syarat. Lôn peugah bak waroe. Tapi rahasia nyoe bagi. Alah, ata ka leupah na peudaba. Syarat tamong syeuruga cuma sipeue sagai. Peue nyan Teungku? Tapi janji bèk peugah-peugah bak gob. Hai saban rahasia. Syarat tamong syeuruga cuma sipeue. Peue nyan? Asai bèk tamong lam neuraka sagai. Nyang keuh nyan tamong syeuruga. Hai meunyoe ka hana lam neuraka, ka pasti lam syeuruga. Meunyoe ka lam syeuruga, han mungken lam neuraka. Nyan keuh nyan syarat tamong syeuruga. Tapi bèk tamong lam neuraka, nyoe nyang susah. Di dalam kitab Qawaninul Fi'liyah, inan na neujelaskan, ada beberapa penyebab yang dapat menyebabkan manusia masuk dalam neraka. Nyoe sineusimak. Pat teuntèe kadang na rôh geutanyoe lam kawan. Yang pertama, yang dapat menyebabkan manusia masuk ke dalam neraka karena tidak takwanya. Apa itu takwa? Meunyoe definisi dalam bahasa Arab, takwa nyan imtisalu awamirillahi wajtinabu nawahihi. Definisi dalam bahasa Indonesia, mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan apa yang dilarang oleh-Nya. Kheun ureuëng Aceh, peubuet suroh, peujiôh teugah Rabbi. Cuma geutanyoe uroe nyoe ka beda. Watèe geuyue lagèe geutham, watèe geutham lagèe geuyue. Nyan kheueh nyang geukheun-kheun lé ureuëng tuha jameun, hana teupeue la. Padahai la nyan bahasa Arab jih, arti jih tidak ataupun jangan. Berarti ureuëng nyang hana teupeue la, hana tidak-tidak, hana jangan-jangan bak geuhnyan. Nyang geuhnyan ureuëng hana teupeue la. Maka jih, ureuëng nyang tidak takwa nyan jalan menuju masuk dalam neraka. Itu yang pertama. Yang kedua, yang dapat menyebabkan kita masuk ke dalam neraka, karena mengerjakan dosa besar. Man Teungku, meunyoe dosa keucil, ngon dosa ubit keumah cit tatamong dalam neuraka. Man pakon lôn boh tamsilan dosa besar? Karena dosa besar susah keampunannya. Dosa kecil mudah keampunannya. Apalagi na hadis yang mengatakan, barang siapa dengan kita berwudu, maka dengan jatuhnya air di anggota wudu, maka berbarengan dengan itulah Allah telah mengampuni dosa-dosa. Peue dosa? Dosa kecil. Dengan kita beristighfar, inan pih Allah ka neupeuampon dosa geutanyoe. Peue dosa? Dosa kecil. Adapun dosa besar, mesti dengan taubat, hanjeuet sembarangan. Cuma geutanyoe uroe nyoe Teungku, hana dosa ubit. Hana dosa rayeuk, mandum dosa ubit. Keu cuntoh, nyan takeubah seumbahyang bagi ureuëng nyang ka balek. Tapike lé geutanyoe tinggai seumbahyang nyan dosa kecil. Padahai meninggalkan salat adalah dosa besar. Nyoe hikmah uroe nyoe taperingati Isra Mi'raj. Pakon? Karena Rasulullah cukup meususah payah neujak cok seumbahyang nyang limong watée. Malah Teungku, bagi ureuëng-ureuëng nyang tinggai seumbahyang, lam kitab Safinatun Najah na neujelaskan. Kiban neupeugah lam kitab Safinatun Najah, "Al-hayawanu ghairu muhtaramin sittatun," neupeugah. Hewan yang tidak terhormat ada enam. Ci neusimak, pada cairan haru lam bawah. Yang pertama, hewan yang tidak terhormat, al-khinzir. Peue? Al-khinzir, pupu anjing. Bui. Nyang keuphon bui. Bui, hewan yang tidak terhormat. Kiban makna tidak terhormat? Halal darahnya, jeuet poh. Nyan bui. Itu yang pertama, hewan yang tidak terhormat. Yang kedua, hewan yang tidak terhormat, zina muhsan ataupun muhsin. Putra. Buat saya tabir, ureuëng droe. Zina muhsan ataupun muhsin, mandua krek bareh cit takheun. Kiban geukheun zina muhsan ataupun muhsin? Ureuëng nyang ka lheueh meukeuluwarga, ureuëng agam ka na peurumoh droe, ureuëng inong pih ka na lakoe droe, mantong geukarat cit ngon peurumoh gob lam ruweueng, nyan berarti hewan yang tidak terhormat. Halal darahnya, jeuet poh. Man Teungku peue jeuet tajak poh laju? Meunyoe tadeungoe ureuëng meuzina, peue jeuet tajak hambo laju? Han. Karena geutanyoe hana wewenang ateueh nyan. Na hakim, na kadhi, bah ureuëng nyoe nyang poh. Boleh jadi hukum cambuk, boleh jadi geurajam. Kiban makna geurajam? Geuglong bak simpang jalan. Soe-soe nyang lewat jitakat ngon aneuk batée seukuat teunaga. Meunyoe watée tatakat mantong imeusu em, takat lom. Arti jih peue? Sampai maté geupoh. Nyan, ureuëng nyang meuzina ka lheueh meukeuluwarga, hewan yang tidak terhormat. Ka dua. Yang ketiga, hewan yang tidak terhormat, al-murtad. Ureuëng nyang murtad. Ladôm ureuëng murtad keunoe Teungku, bak mayang-mayang keunan. Ideh gampông lôn, i gampông lôn. Nyoe biet-biet gampông lôn, ada nama pendakwah ada geupeugah, peugah i gampông geuh nyan, nyan sulet. Tapi nyoe biet-biet nyoe, i gampông lôn. Na ureuëng mupake, ureuëng ka lheueh meukeuluwarga. Jadi lakoe ngon peurumoh mupake. Karena bak pake-pake meuteubiet di keunoe jalan, ikalon lé ureuëng. Hai that, bék meunan ngon lakoe, nyan geutiek lam nuraka. Karena gobnyan teungoh marah, putra geujaweueb, "Ikei meulakoe-lakoe nyan hana kupreh geutiek, kugrob keudroe aku." Nyan ban. Hana kupreh geutiek, kugrob keudroe aku. Geupike gobnyan nuraka dah kiban. Pakon? Karena teungoh marah. Biasa jih ureuëng nyang teungoh marah, pungo. Nyan kon na lam rumoh ureuëng inong. Kadang-kadang teungoh mangat-mangat nonton TV. Ha? Ilikot, idapu, ideh pingan ka meukeurudai paté. Nyang phon meukeurudai paté. Hai ka jai that. Hana meurah lom. Geuwoe mak aneuk meuteui blah, geukheun, "Hai dara, adoh ngon TV, jak u dapu tajak rhah pingan." Karena ureuëng droen teungoh palak nyoe, neujaklah keudeh u dapu, neujak rhah pingan. Teungoh neurhah-rhah pingan, meubeukah teuk saboh pingan. Ha? Geudeungoe lé mak nyoe, geukheun, "Hai dara, ho kaba mata keuh?" Wak marah mata-mata aneuk hana lé meuho. Pakon marah, rupa jih ureuëng nyang marah pungo. Ka, marah bahaya. Alèh nyan lom, ureuëng bak mayang-mayang dikhawatirkan bisa murtad. Ladôm ureuëng duek bak warong kupi teungku. Ha? Bak jieb-jieb kupi nyan bak peugah-peugah haba embong ngon-ngon. Ikei inoe donya, kupeubuet laju amalan keuburukan beuthat najat. Nyan kumaksiet laju, sabu-sabu kupiep laju, kumeuinong laju, ha, kumujeudi laju. Singoh watèe ka lheueh desya ka tiga geusipak lé malaikat. Watèe tiga geusipak malaikat, lewat neuraka tamong syeuruga. Geupike gobnyan lé kiban. Ka jeuet meuseu tapeugah geusipak lewat neuraka tamong syeuruga. Ma meunyoe geusalto paki. Ha? Bak punggong neuraka sipak teuh. Nyan wak mayang-mayang dikhawatirkan murtad. Alèh nyan na ureuëng lom bak teungoh mayang-mayang geukheun, ha? Ikei geutiek lam neuraka ka geutiek keudeh, trok keudeh panggang-panggang bak ubi keudroe. Geupike teumé panggang bak ubi lam neuraka nyan. Geupeugah dalam kitab, ureuëng nyang meungejek neuraka, meungejek syeuruga, meungejek malaikat, nyan murtad. Beuleueh-beuleueh. Yang ketiga, hewan yang tidak terhormat. Apa itu? Al-murtad. Yang keempat, hewan yang tidak terhormat. Peue lom? Kafirul harbi. Kafé nyang prang ureuëng Islam. Lagèe di Israel teungoh iprang Palestina, nyan hewan yang tidak terhormat, halal darahnya. Meuseu teungku, trok awak Israel keunoe u Blang Awé. Geujak meuseu neukalon lé ureuëng droeneuh, neucok parang neutak bak dapur. Nyan ureuëng droeneuh meurumpok pahala, tapi yakinkanlah awak droeneuh tamong peunjara. Hai tanyoe huköm neugara uroe nyoe. Nyan kafirul harbi, adapun kafé zimmi, lagèe Cina-Cina nyang meukat bak toko i Lhokseumawe, nyan gohlom teuntèe. Bèk eunteuk beungèh nyoe ka neujak tét toko-toko Cina, gohlom teuntèe. Kafirul harbi, hewan yang tidak terhormat. Yang keempat. Yang kelima, hewan yang tidak terhormat. Peue lom? Anjing. Asèe pungo, kalbun akur. Kalbun akur, asèe pungo. Akur lam bahasa Arab pungo. Nyang keujeuet meunyoe na jeuem akur, nyan jeuem pungo. Beda, bahasa geutanyoe, bahasa Arab beda. Asèe pungo nyan pun hewan yang tidak terhormat. Ha? Watèe geupeugah dalam konteks fikah, kalbun akur yang tidak terhormat, berarti asèe nyang hana pungo terhormat. Nyang meunan huköm fikah jih. Watèe geupeugah asèe nyang pungo tidak terhormat, berarti asèe nyang hana pungo terhormat. Nyang keujeuet watèe neukalon asèe kadang ka meulilih lidah, bèk neujak rhom laju. Pastikan dulu asèe pungo ataupun kon. Meunyoe asèe pungo, rhom laju. Sigohlom milék nyoe. Tapi meunyoe asèe hana pungo, bèk neujak rhom. Gohlom pasti itu dia tidak terhormat. Kalbun akor, hewan yang tidak terhormat. Padub ka? Nyang keulima, nyang terakhir, hewan yang tidak terhormat, tarikus shalah. Ureuëng nyang hana seumbahyang. Ureuëng yang meninggalkan salat itu juga hewan yang tidak terhormat. Berarti jeuet tacok kesimpulan, dari pertama bui, kemudian zina muhsan ataupun muhsin, lheueh nyan al-murtad, lheueh nyan lom kafi'ul harbi, kemudian lom asèe pungo dan ureuëng nyang tinggai seumbahyang, that treuk lagèe teuhôi. Na gata? Adak gata pih hana pat leubeh lé. Sebab asoe kitab, kon bahasa lôn. Maka watèe lagèe nyoe Teungku geutamah lom di miyueb nyan. Kiban geupeugah inan, seandai jih geutanyoe na lam rimba Tuhan, diglé meuseue. Ie cuma sép untuk tabeurwudu. Tiba-tiba trohlah asèe pungo. Ha? Peu kheueh jeuet tacok ie nyoe tajok keu asèe pungo, nak bèk maté asèe pungo? Geutanyoe sah tatayamom. Meunurot fiqah nyang neujelaskan di miyueb nyan, han jeuet cok ie jok keu asèe pungo. Tapi cok ie nyan untuk beurwudu. Bila tacok ie beurwudu nyoe tajok keu asèe pungo, maka geutanyoe han sah tatayamom. Ka. Keumudian, troh lom ureuëng nyang hana seumbahyang. Ka deuk ka grak, meunyoe han tajok ie nyoe, maka ureuëng nyang hana seumbahyang nyan maté. Peu kheueh jeuet tacok ie nyoe untuk tajok keu ureuëng nyang hana seumbahyang nyan, sehingga geutanyoe jeuet tatayamom? Maka meunurot konteks fiqah geupeugah, han jeuet, bah geumaté keunan. Jadi kiban cit, ie nyoe cok untuk beurwudu. Tapi meunyoe trok asèe hana pungo, asèe biasa, ka deuk ka grak, meunyoe hana tajok ie, maka asèe nyan maté. Maka cok ie jok keu asèe nyan bèk maté. Geutanyoe sah tatayamom. Troh lôn meuseue, jeuet tacok ie nyoe tajok keu lôn, nak bèk maté lôn. Jeuet, maka cok ie jok keu lôn nak kujép. Di geutanyoe, sah tayamom. Hai meunyoe hana lôn peugah contoh meunan, pajan meurumpok jieb ie. Idroeneuh mangat, kuéh na bak jaroe, ie pih na ikeue. Ha? Ilôn meu-ie babah lah meurumpok ngon. Bukai lé. Woe lom kisah bahwa karena nam boh peukara nyoe adalah hewan yang tidak terhormat. Nyang peureulèe tapeugah meunoe peue? Dosa besar karena meninggalkan salat. Kemudian, dosa besar nyang geutanyoe anggap nyan kecil. Nyoe bagi ureueng inong. Deuh ôk bak ureueng agam nyang bukan mahramnya, kon muhrim. Meunyoe muhrim, arti jih ureueng nyang teungoh ihram. Tapi mahram, makna mahram, ureueng agam nyang sah meukawen. Geupeugah dalam kitab, ureueng inong leumah ôk, ureueng inong deuh ôk, that treuk desya ngon leumah punggong kamoe agam. That treuk desya. Hai ôk ureueng inong deuh, nyan that treuk desya ngon leumah punggong kamoe agam. Berarti jeuet tacok keusimpulan, ulèe ureueng inong that treuk punggong kamoe agam. Hai that treuk desya maksud jih. Hana meuho tinggai. Nah, keumbali lom bak peusoalan meunoe, bahwa yang menyebabkan manusia masuk ke dalam neraka karena mengerjakan dosa besar. Yang ketiga, yang dapat menyebabkan manusia masuk ke dalam neraka, óh watèe maté hana meurumpok taubat. Taubatan nyang kiban Teungku, taubatan nasuha. Taubat nyang beutôi-beutôi taubat. Karena na ladôm taubat, taubat sambel. Na cit ladôm taubat lagée taubat ureuëng madeueng. Kiban taubat ureuëng madeueng? Ureuëng madeueng lheueh geumeulahérkan nyang hana teumeusumpah, nyoe bucong keu han lé. Ha? Tathèe-thèe ka lahé laén lom. Han-han, han-han, teukupak ka 17 rumoh. Nyan taubat ureuëng madeueng. Tapi taubat yang hakiki adalah taubat yang sebenar-benarnya taubat. Mohon ampun kepada Allah dan tidak akan mengulangi dosa yang sama. Nyoe meunyoe geutanyoe taubat lé, peubuet dosa lé, nyan beurarti geutanyoe kon ureuëng nyang taubat. Maka jih geupeugah lé Rasulullah, "Al-mustaghfiru bil lisan, al-musirru ala dzanbi, kal mustahzi'i bi rabbih." Kita senantiasa beristighfar dengan lisannya, mohon ampun kepada Allah dengan lidahnya, tapi geutanyoe masih melakukan dosa yang sama, nyan berarti kita sama seperti mengejek Tuhannya. Maka taubatan nyang nasuha, taubatan nyang hakiki, nyan kheueh taubat nyan nyang geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang ketiga. Yang keempat, yang dapat menyebabkan geutanyoe masuk ke dalam neraka, óh watée teungoh uroe dudoe, watée geucék amalan geutanyoe, geuhon amalan keuburukan keutimbang amalan keubaikan. Ngon céng keupo Teungku? Ngon céng Allah. Sabab na ureuëng pungo ka geucéng keudroe u asai donya. Ngon céng reuleuh. Kiban geucéng keudroe? Uroe nyoe na kuseumbahyang lhée boh watée. Sigoe sagai kucue-cue, mantong geuhon seumbahyang. Nyan céng rusak. Uroe nyoe na kuseumbahyang limong boh watée. Ha? Sigoe sagai kumeujudi, mantong geuhon seumbahyang, nyan céng pungo. Keupeue teuma meuribée boh keubaikan nyang geutanyoe lakukan, meusaboh gohlom teuntée jeuet talhat bak céng Allah. Tapi satu keuburukan nyang geutanyoe lakukan, meubulat jeuet tapeuduek bak céng Allah. Maka timbangan Allah lah nyang maha adil dan maha bijaksana. Maka beuteuga-teuga. Ureuëng nyang watée geutimbang singoh geuhon keuburukan keutimbang amalan keubaikan, nyan maka peunghuni syeuruga, peunghuni neuraka. Itu yang keempat. Yang kelima, nyoe yang terakhir, yang dapat menyebabkan manusia masuk ke dalam neraka, óh uroe dudoe hana soe bi syafaat. Peue makna syafaat? Geutanyoe sering katôn kheun syafaat. Syafaat nyan pertolongan, bantuan. Contoh, geutanyoe na jakrong beuka, taba cuba awak ceumeucok. Lheueh icok jakrong geutanyoe, nyan beurarti pertolongan ureuëng ceumeucok ka item cok jakrong geutanyoe. Geutanyoe na honda bocor, taba bak awak teumé pèng. Lheueh item pèng, beurarti syafaat ureuëng teumé pèng. Ka item tempé ban honda geutanyoe. Geutanyoe meutajak teuba awak teumé pèng, tapeugah, "Bang, neutempé siat ban honda lôn." Geutanyoe pat honda, hai gohlom kubloe, putra sing tempé punggong. Meunyoe hana honda, hana pat tempé. Meunan cit singoh, meunyoe na amalan nyang geutanyoe peubuet seumasa udeb di donya, ha, kureueng bacut-bacut sapat, inan kheueh taharab syafaat daripada Rasulullah. Tapi meunyoe hana amalan meubacut pih, pat taneuk harab syafaat? Karena nyang ka teupeue-teupeue lé geutanyoe geupeugah lé ulama-ulama, meunurot ibarat kitab, singoh watée geucéng, watée geutimbang amalan geutanyoe umat Nabi Muhammad, kadang seimbang antara keburukan dan kebaikan. Nyan maka geucoklah surban Rasulullah geutiek dalam timbangan kebaikan. Maka geuhon amalan kebaikan, geutanyoe umat tamong lam syeuruga. Nyan meunyoe na amalan kebaikan. Tapi meunyoe hana, peureuteh lagée contoh, ureuëng na honda meunoe, geujak tempé. Honda hana, tapi geujak tempé. Peue nyang peureulée tatempé? Hana peue tatempé. Nyan teungku. Meunyoe di akhirat singoh, Na Rasulullah nyang akan bi syafaat keupada geutanyoe. Tapi, teubayangkah geutanyoe, bilasanya singoh geutanyoe tawoe meuhadab keupada Allah, geutanyoe talôb keudeh u alam barzakh, akankah ada yang akan membantu kita? Akankah na nyang soe bi syafaat ideh di dalam kubu keupada geutanyoe? Nyoe nyang musti geutanyoe tanyong bak pribadi droe. Maka jih geuwanti-wanti lé Rasulullah. Peue treuk neupeugah lé Rasulullah dalam hadis, "Idza mata ibnu Adam fa inqata'a amaluhu illa min salasin." Apabila sidroe-droe manusia maté, maka putohlah segala amalan, keucuali tiga peukara. Nyang peurtama, kata Rasulullah, adalah ureuëng-ureuëng nyang na meuwakafkan hartanya di jalan Allah. Geutanyoe teungku na harta teuneusinggah lé Allah. Kiban cara beusyukur, tacoklah harta, tawakafkan saboh sak seumén untuk pembangunan masjid, tawakafkan saboh sak seumén untuk pembangunan dayah-dayah. Maka neupeugah dalam hadis, "Man bana masjidan bana lahu fil jannah." Soe mantong nyang peugét rumoh di masjid, soe mantong nyang peugét rumoh Allah, yaitu masjid, maka Allah akan neubangun saboh istana keupada ureuëng nyan di dalam syurga. Maka na harta, wakafkanlah di jalan Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, yang dapat menolong geutanyoe singoh di alam barzakh, ilmu yang bermanfaat. Ileumé nyang beumanfaat hana meusti ileumé agama, Teungku. Ileumé donya pih rhot. Di lôn mampu lôn rot bidang agama, lôn seumeubeuet, maka nilai nyang lôn seumeubeuet nyan, maka singoh jipeurunoe lom keupada ureuëng nyang laén. Ilôn na murit, jipeurunoe lom keupada murit nyang laén, maka pahala akan mengalir senantiasa keudeh u alam barzakh apabila lôn ka maté. Meunan cit guru-guru nyoe nyang geugajar ureuëng droeneuh uroe nyoe. Singoh ureuëng droeneuh jeuet keu guru, neuajarkan lom murit laén, siswa laén, siswi laén, maka pahala ngajar ureuëng droeneuh pun akan mengalir kepada guru-guru nyoe. Nyan kheueh nyan nyang geukheun ileumé nyang beumanfaat. Makajih hana meucéh ileumé donya, hana meucéh ileumé akhirat. Ada ileumé donya pun, meunyoe memang ikhlas teuh karena Allah, teutap akan neubi ganjaran lé Allah. Itu yang kedua. Yang terakhir, aneuk nyang saleh. Aneuk nyang saleh dan salehah, aneuk nyang muphom ileumé agama, nyan kheueh aneuk sebagai samratul qulub, si buah hati, penyejuk hati bagi orang tua. Pajan watée ureuëng syik geutanyoe teubujur kaku di atas tika, inan kheueh barulah hadir aneuk-aneuk nyang soleh dan solehah. Peue jipeulaku Teungku, watée jikalon ureuëng syik seakan-akan hana lé harapan udeb di donya, maka aneuk nyang soleh solehah nyoe pun jipeutoe bak punyueng ureuëng syik cara jisak, "Mak, ayah, neuikot lôn, Mak." La ilaha illallah. Di ureuëng syik teumeunoe nyang teungoh na doa, roh bak hana roh geukheun kalimah tauhid. Keumudian geutanyoe dari punyueng uneuen tapeutoe rot punyueng wie, seumbari geutanyoe takheun lom bak ureuëng syik teuh, "Mak, neuikot lôn, Mak." La ilaha illallah. Ureuëng syik geutanyoe roh bak han roh geukheun kalimat tauhid. Keumudian geutanyoe aneuk tapeutoe lom bak punyueng ureuëng syik teuh nyang uneuen, cara takheun lom, "Mak, neuikot lôn, Mak." La ilaha illallah. Hingga ureuëng syik geutanyoe neuwoe bak Allah deungon kalimah tauhid. Geutanyoe seulaku aneuk, inan kheueh wujud keubahgiaan, karena pakon di saat sakaratul maut ureuëng syik geutanyoe, geutanyoe lah nyang meutrang kalimah tauhid. Karena watée geutanyoe keunoe u donya Teungku, nyang phon sah kalimat tauhid bak punyueng geutanyoe, yaitu ayahanda tercinta. Maka watée ureuëng chik geutanyoe geuneuk woe bak Allah, geutanyoe phon nyang sah kalimat tauhid bak punyueng ureuëng nyan, bangga geuh ureuëng chik geutanyoe. Malah masyarakat-masyarakat nyang jikalon keujadian bak uroe nyan pun bangga, seakan-akan jikheun adak na aneuëk nyang soleh-solehah, mungken lôn akan seunang. Maka Teungku meutuah, hadirin yang berbahagia, watée ureuëng chik geutanyoe ka neuwoe bak Allah, kemudian geutanyoe selaku aneuëk nyang soleh-solehah pun bertugas untuk tajak seumanoe jeunazah ureuëng chik geutanyoe. Kemudian tapeukafan, lheueh tapeukafan taseumbahyang, lheueh taseumbahyang Teungku meutuah, inan wujud lom aneuëk nyang soleh-solehah. Kemudian jidong dikeue khalayak ramé jipeutrang, jeunazah nyang meuninggai nyoe adalah ureuëng chik lôn. Mungken seumasa udeb geuh nyan mungken na ka tutur kata nyang salah, nyang jeuet keu tupéh ureuëng droeneuh ban bandum. Lôn selaku aneuëk daripada jeunazah ureuëng chik lôn nyoe, lôn lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh. Ka neupeumeuáh, ka geujok lé ureuëng ramé, meugoncang aras watée nyan Teungku. Keumudian, jikheun lom lé aneuëk nyan, apabila ureuëng chik lôn na meusangkot utang piutang, meunyoe utang nyan rayeuk, maka han mampu neupeumeuáh, neumeurumpok lôn selaku aneuëk daripada jeunazah nyoe. Tapi meunyoe utang nyan ubit, ka neupeumeuáh, lôn selaku aneuëk, lôn ucapkan beuribu-ribu terima kasih. Lheueh jipeutalken dikeue khalayak ramé Teungku, jigotonglah jeunazah ureuëng chik jiba keudeh bak peumakaman. Watée jipeutreun jeunazah ureuëng chik deungon hati-hati u liang lahat, inan lom aneuëk nyang soleh-solehah jipeutalken lom bak punyueng ureuëng chik. Cara jikheun, "Mak, Ayah, bila mana trok dua droe malaikat bak droeneuh, nyan droeneuh bék resah dan gundah, nyan adalah wahyu daripada Allah. Bila mana geutanyong bak droeneuh, hai mak, ayah, man rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, dan sebagainya, neujaweueb lé droeneuh, hai mak, ayah, deungon lidah nyang fasah, iktikad nyang sahih, Allahu Rabbi." Leupie jeunazah nyang na di alam barzakh. Meunyoe hana aneuëk nyang soleh-solehah, soe nyang akan bantu ureuëng chik? Inoe na nyang ikot pentas pat? Na, eh? Na, ada meunoe kepala sikula na cerita. Lôn, nyoe kisah lôn. Lôn dari dayah beurangkat menuju kota ikot lomba pentas pat pidato. Alhamdulillah, watée nyan ngon doa-doa gurée dan doa-doa ureuëng chik, lôn meurumpok juara sa tingkat kota, Kota Lhokseumawe. Kemudian watée nyan lôn beurangkat u provinsi di Banda Aceh mewakili kota. Alhamdulillah cit, deungon doa-doa gurée dan ureuëng chik lôn, di tingkat provinsi lôn pih juara sa. Kemudian kisah lom, beurangkatlah keudeh u Jakarta. Dari Jakarta beurangkat u Bekasi. Di Bekasi pun watée nyan karena lôn phon lôn ék pesawat tu. Hai maklum tanyoe ureuëng gaki. Ha? Awai takalon pesawat bak TV atau ingat tu. Ék rhot, ék rhot. Ha? Karena hantom. Ha? Jadi watée phon ék pesawat, lôn cukéh haba. Nyoe lheueh ék treun-treun. Lheueh nyan watée di lam awan karena mendung, nyan kondisi pesawat hana meu'oh ban jipeu. Layak jih lagée kaméng ék cong batée. Kana? Geudub, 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 geudub. Ilôn kaya tu. Lôn kheun bak abah, ci neubuka jeundela, hok ka trok. Karena memang beutôi-beutôi barô phon taék. Seakan-akan tapeugah lucu, meunyoe kon karena lomba nyan, hana meurumpok jak u Jakarta ék pesawat. Meunyoe taneuk jak keudroe teuh, tuwah tapeubloe boh lamboe ma teuh. Nyan bahasa gata tapeugah. Pakon? Karena memang ureuëng gasien. Tapi karena tekad yang kuat, keyakinan dan restu daripada gurée dan daripada orang tua, alhamdulillah, u Jakarta dua goe. Keunoe dua goe. Bandung Bekasi, Purwokerto, bolak-balik. Putra nyang hana meurumpok ék lam uroe nyoe. Peusawat, nam goe kamoe ék. Preh, hana tuha bayeue. Ka nyang peureulée lôn peugah peue? Doa gurée meusti beuna. Béklah neupeusakét até gurée, kareuna sakét até gurée teungku nyan hana ubat. Meunyoe sakét até ureuëng chik, na keumaafan, na keuampunan. Adak sakét-sakét that até ureuëng chik, nyang meuáh keu aneuëk teutap na. Tapi meunyoe sakét até gurée, nyan piôh-piôh. Iéleumé nyang neumeurumpok, adak malém that, adak carông that, han beureukat. Carông, carông, kadang carông inoe rumoh pula, carông i dayah, watée neuwoe lam masyarakat, han jipakée. Nyan beuneuyakin. Ngon lôn dum na batat i dayah. Kisah nyata lôn peugah. Ngon gurée i meudebat. Lôn na cit lôn meudebat ngon gurée, bék salah. Tapi deungon jalur adat. Di gobnyan hana, meunyoe gurée gantoe, nyan hana paih geuyue treun laju. Bék keunoe bak glah ureuëng rayeuk geupeugah. Ha? Kareuna lagée nyan geupeulaku, inoe putra nyang geuteumé. Lam masyarakat hai tueng geuteumé. Peureséh lagée brok. Meunan cit ureuëng droe. Hana treb ureuëng droe inoe 3 thon teuka. Maka, walaupun 3 thon, nyoe gurée. Neuingat, nyoe gurée, bék sakét até gurée. Maka nyan keuh motivasi nyang jeuet lôn bi, meunyoe memang na neuikot lomba, peue nyang geuyue lé gurée neuikot laju, tekad dan keuyakinan, insya Allah. Nyan meunyoe na tekad dan keuyakinan, ho peureulée po, warak po laju, hana masalah. Ya. Maka nyan kheueh nyang dapat lôn bi keupada peungalaman nibak uroe nyoe. Mudah-mudahan peue nyang ulôn tuan sampaikan jeuetlah keu bahan reunungan bagi pribadi ulôn tuan dan jeuetlah keu ubat dan peunawar bagi hadirin sidang jamaah sekalian. Sigohlom tabeuet gaki, mari tabeuet jaroe dan meudoa. Nyang hanjeuet keunong doa, ka jeuet beugaki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم أنزل الرحمة علينا وعلى والدينا وعلى أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله في الدين والدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله، قول لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله